A lu ai manap rai u ga, ya, dahpawt kalang mi bai, dingman ai lam majaw, zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai, ngu ai daw 4 hku na, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Chyum laika hti na, Mahte laika daw kaba 5 kaji 10, dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga malu ai. Ya, anhte a lu ai tara hpang wa hte hpaw hte hpang a ta, nga jang, wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga ai, nga na, a lu ai tara ni matu tsun mat wa na, ndai a lu ai tara a jahtum na, dingman ai lam a majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai. Mi a lu ai tara hpang wa hte sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan re nga hte hpang na, ya kalang mi bai, jahtum na, a lu ai tara mung, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga ai, ngu ai. Ndai gaw, kaba la ai ga sadi rai nga ai. Ndai ga sadi hta hpaw lawm ai nga jang e, kaji 12 gaw kabu gara na pyaw pyaw nga mu. Sumsing lamu e nanhte a matu shabrai kaba nga ai. Shawng na myihtoi ni mung dai n re hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai ngu na shi tsun ai. Moi shawng na ni zingri zingrat hkrum hkra lai wa ai ni mung, ga sadi hte maren chyeju hkam la lam hpe tsun ai re. Ya, Indonesia hkyen bum maga nga gaw ai Yali amyu ni nga ai. Ndai gaw sasana sa ai sara langai mi nga ai. Shaning grai na hkra sa galaw di n galai shai ai. Hpang e shi hpe mung, ningjet nna, ndan pala hte gap katut, re hpang, tsi rung lung na bai moi mai wa, kalang bai du. Hpang e kalang mi gaw, kaga amyu ni hte shanhte bai gasat hkat wa shaloi gaw, ndai sasana sara shi manang langai ma nga hprawng rang gaw, hpang jahtum gaw, ndan pala gap hkra jang shaw kau, shaw kau re hpang gaw dang shaw mat ai, nau law mat ai. Rai timung, shan gaw si hkam sai ga rai nga ai, madu a matu, shan gaw tsap taw ai, n kadawng mat wa ai. Shaloi hpe shanhte sa na he, sa mau na he, shaloi he shan a ga ni mahkra hpe bai madat mat wa ai. Dai majaw, ndai mayat e tsun ai, kabu na pyaw pyaw nga mu, ndai Yali amyu masha ni madat mat wa ai, prat tup hkaw wa tara madat ai, ya madat mat ai gaw, dai sasana sara wa a matu gaw mana maka kabu hpa rai mat wa ai. Ya ndai zawn rai sasana galaw ai ni, ndai zawn rai kabu ai lam ni grai nga ai re. Dai hte maren ya grau na kabu hpa gaw sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan. Yesu bai du sa wa jang, Chyum laika gaw lawm ai, Shingran laika daw kaba 20 gaw, shaning 1000 Yesu up na, ngu ai chyeju ni hkam la lu na, Karai Yesu Hkristu hte rau dai hkam la lu na, hpang jahtum na tara jeyang ngut jang, sumsing lamu a mungdan ngu ai, Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang hte rau nga mungdan kaw ning ngai lu na, ngu ai ndai htani htana Karai Kasang a mungdan kaw ning ngai nga lu ai gaw, kaba dik ai chyeju ga sadi jaw da lam re. Dai majaw, ndai ga sadi hpe hkrak sha kamsham ai ni gaw, makamsham lam hta n kanga mat ai, n hkrat mat ai, ngang ngang kang kang hte matut nna, ndai makam masham hkrun lam hta hkawm sa ai, ngu hpe Chyum mungga gaw kamsham ai ni lam law law anhte mu la na, anhte hkan nang hkan sa ga. Ndai Madu Yesu gaw Marku a laika daw kaba 8 kaji 36 gaw, Bai masha gaw ndai mungkan ting hpe madu lu da nna, tinang a asak sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga a ta? Mungkan ting hpe pyi gaw madu lu timung, htani htana asak n lu mat ai, Karai Kasang a mungdan a masha n tai mat ai, ngu gaw, sum kaba re lam hpe Yesu tsun dan ai re. Dai majaw, Yesu gaw galoi mung n masu ai, ga sadi ngang kang ai Madu re ai hpe anhte kamsham let, ndai a lu ai tara lam ni hta anhte hkan nang hkan sa hkawm sa ga, ngu na dahpawt mungga nang kaw hpungdim da ai, grai chyeju kaba sai.